instalasi kekuatan sel juga cepat selalu kita cek. Sistem mako kita tingkatkan. Pengukuran launching jangan lupa 1 jam sekali. Buat mobil pemantauan 815-nya dibandingkan antisipasi terkini perkembangan di 87 86 Dapat kita jaga antisipasi antisipasi kurang sebagai proses tetap kita laksanakan dan perkembangan lanjut kita dapat tujukan ke posko kapal tujuan 2813 selamat malam. 86 21 selamat malam minggu malam panjang.